Apo hukum kito membiake ore kape menghino agamo Isle sedangke rumoh dio di sebeloh kito sajo? Royak kecek sepatoh kak. Cuek tu. Ting tong. Buko. Hello? Awok kecek gapo dio tadi hamo dengar? Takdok, takdok. Sayo dengar, sayo tik ni. Awok kecek bendo-bendo ni sensitif, tok molek lah. Nah, kecek tu peribadi lah, jange wak gitu kato. Awok hino agamo sayo. Tok buleh lah, gitu. Royak kecek molek, selutok. Nah. Tapi kito kato tok berani, dio gangster sajo. Ambo tengok doh muko ni tatu belai gitu. Ambo gak, tuwe kuruh doh. Neh, ambo nok jale pun eret selipar. Berak selipar, samo berak selipar nge tubuh ambo. Nyo tapa dio raso lekak pagar raso. Oh, tok soh gi tok raso. Tok soh gi tegur lah. Namok jadi masaloh kito pulok. Dio tetak kape doh. Dio tok kato ke Tuhe pun dio kape doh. Mako bendo kato ke Tuhe bendo sipik bagi dio. Neh.